Hambai, biskhe tini oro manjak phainai chini media person rokno. Chwng tini Roman script for Kokborok choba, kaisa organization tongo, abo norok jotono saimano. O organization ni chini swkango uansukjak khai ba chini executive committee o je resolution pass khaijak je Tripura rajyoni joto hangkoro, joto district o district committee khlainani hinwi o resolution pass khaijak. Obo hai kheno thanai talni chwng puila Khowai district committee khlaikha. Aboni yagulo Sipaijala district o hall nogono chwng Sipaijala district ni committee khakha. O kwnwi committee khamani abo full fledged committee ya, ad hoc committee khlaigrakha, karon kwbangma borok muchungbo manjakmaya rok tongo as meeting ni salo, aboni bagwi chwng ad hoc committee ma khlaigrakha. Tini ni salo chwng haino hai tini oro meeting achukmani karon hwnkhe chini lai thangnai 29 July, June 2023 o hall nogo je committee khamani, a committee no karwi tini teibo kwbangma member o jaga phai manjak phaikha. Aboni yagulo chini agi je police o chakri khai phainai, army o khai phainai, omo hai birindia rokni dol rokbo chini o committee o manjak phaikha. 56 organization tongmani yagulo tini haino hai chwng tei kaisa organization mankha. Abo hwnkhe je silai twi choba khai phainai hani bagwi je Bharat sorkarni wngwi o haba yakarjak borokrok chini organization o haphaikha. Tabuk bai khe chwng 56 ni jagao 57 organization Roman script for Kokborok chobani banner o. Tini Bishramganj o motor stand ni gana o je hall nogo chwng panda khlaimani hinkhe Sipaijala district committee no je puila o khlaimani abono extend khlainani bagwi o meeting ma khlaikha. Chini oro central committee ni wngwi phai manjak phaikha borom gwnang Sir Bikash Rai Debbarma, bo khai chini chairman, abono karwibo chini co-convener borom gwnang Sunil Debbarma. Tini kwtal improvement jeta wngmani abo hwnkhe chwng borom gwnang Swkang Debbarma hwnwi chwng chini khoroksa takhuk ani yaksi galao achukjak, bono convener hisabe chwng mankha. Agini je committee tongmani, Sipaijala district ni committee abo existing tongnai. Chwng sudu kwtal committee o manmani hinkhe borom gwnang chini Swkang Debbarma bo convener ni daityo o sokpaikha. Tei kwcham convener je tongnai Pritish Debbarma, bo khai vice chairman o promoted wngwi bo vice chairman ni barja o mankha. Hinkhe tinini je tang bwtang rok omsukgo ang koboknai chini kwtal convener borom gwnang Swkang Debbarma no kisisa kok sanani bagwi tini o meeting o twi. Khe puilano belai kheno hambai. Tini phai manjak phainai chini sir songno kheno belai kheno hambai. Tei tini chini Bishramganj Sipahijola hangkhorni wngwi phai manjak phainai joto okra chakra takhuk songno kheno belai kheno hambai. Tamni hwnba borok chukjagwi nai ano o barja no rwmani bagwi, o chobani bagwi, chongmani bagwi sak sakno kaham hwnwi ang chongo. Ang belai kheno expert eba khe ba experience tongo hwnwi nai ang o barjano yachakmani ya. Phiya ba o choba wngkha tei excuse rwjaknai choba ya. O jaga o ani samung tongo, bumung tongo, bwsa tongo, bwtwi tongo, ang man glak hwnwi yokjaknai samung ya. Haini bagwi ang bwkha bisingo kubuni samung rok agi rogo excuse rwui nai. Kiching song rok bai hindi Kalibar thanglai gana, hindi ayang berlai gana hwnkhe kwbangma excuse rwui nai choliui nai phaikha. Phiya ba tini o barja manmani omo hwnkhe o ang excuse rwjaknai rwjakliya. Ang male omo ani bwsa bwtwini bepar, omo chini joto next generation rokni bagwi tei tabuk tongnai rokni bagwi bo haino omo kaisa belai kheno choba tamo male omo baino chini kok bwskango agunani Omo bai no chini bwsa bwtwi rok bahai no, borokni lekha pora bahai no abothani, omo bai kwrwngjak borokni thinang, chini thinang bai kwrwngjak. Haini bagwi Bisramganj ni wngwi nai, o Sipahijola district no represent khainai as a ad hoc convener hisabe ano chongwi rwkha. Ang koinai o district o tongnai joto takhuk tei bukhuk song norok jephru o khoroksa swk ni bisingtwi norok koktwma mano, eba khobor mano, omono twinai kono jaga meeting rok hwnkhe norok saktharya tangdi, norok omono kisa cherwi nai, kisa kuthuk khe uansukwi nai, naidi, omo kubunni political party haino kasalaio, kwlailaio, sanlaio, pailaio, omo haiya, omo wngkha belai belai kheno chwng jemon chanani, thangnani bagwi chamung nangmani hai, omo haino chini kaisa identity narwknani hwnkhe chini basa, chini kok belai kheno nango. Haini bagwi o choba wngkha belai kheno important chini bagwi, haini bagwi joto naitongnai takhuk tei bukhuk songno ang koboknai bwskangni joto yapri chwng selai thani bo norokni yapri bo haino chwng phai manjak thani. Hambai.